Nyob zoo, nyob zoo lub sij hawm tsaus ntuj rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws nawb. Nyob zoo rau nej os. Kuv cov toov laj ces kuv twb ziab, twb qhuav qhuav lawm na. Kuv twb ziab ces nws twb qhuav qhuav lawm, twb qhuav qhuav kawg li na. Cov no ces kuj tau ib vab. Cov no yog cov hnub i kuv tus txiv tsev wb pais txiav thiab cov tus hnub i me tub os lwm nkawd mus txiav los na. Ces ib co no tseem tsis tau qhuav na. Cov no tsis tau qhuav zoo na. Cov tom no ces tag kis no kuv tus txiv tsev nws kuj pais txiav lawm ib tug me me aiv los thiab na, ces kuj muab ua cub hlais laib npaum no xwb na. Hlais laib npaum no xwb, cov no kuj tseem tsis tau qhuav na, cov no tseem ntub ntub na, tag kis ziab ib hnub thiab mas thiaj li qhuav na. Ho cov ntawm no ces tag kis ziab ib chim xwb ces kuj qhuav lawm thiab na. Hlais tuab tuab kawg tab sis thaum qhuav los ces zoo nkaus nws kuj nyiam nyiam yom, tab sis thaum wb hlais mas wb hlais tuab kawg nkaus na, xav tias xyov puas qhuav tau no na, tab sis kuj qhuav los ces kuj nyiam nyiam lawm xwb na. Ces ziab tau ib vab ntawm no. Ho cov no na, tag kis kuv tus txiv tsev wb tseem yuav pais txiav seb puas laib ib ob tug los ntxiv thiab. Kuj tsis muaj thiab ces yus kuj mus yos rau ub rau no ib tug laib ib tug ob tug xwb na. Ces twb tsaus ntuj los, tsaus ntuj lawm twb muab cov toov laj yaws coj los rau hauv tsev no lawm, tag kis mam li ziab dua thiab na. Yog tshav tshav ntuj zoo mas cov ntawm no twb qhuav lawm na, tab sis nws tsis tshav ntuj zoo ces nws kuj qhuav tsis tshua zoo thiab yom. Ziab tau daj rhuv zoo nkauj kawg na. Nraum zoov no ces twb yog lub sij hawm 6 moos lawm na, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab tab sis kuj tseem tsis tau tis tsawg thiab na. Ces hmo no tsis muaj dab tsi noj, tus me ntxhais Kaj Siab ua fawm peb noj na. Me ntxhais Kaj Siab kuj tias nqhis fawm tsis muaj dab tsi noj, zaub tej los kuj kis kis thiab no ces mus yuav ib pob niag fawm me me aiv los ces nws muab ua dej kub hlab rau peb noj xwb na. Tsis muaj dab tsi noj ces nws muab hlab, nws rau dej sab nraud ua, rau dej kub ces muab qe nqaij rau ces cia li hlab noj xwb na. Ces nws tias tsis xav noj kua txob roj ces nws tuav kua txob nyoos na. Nws tuav kua txob nyoos li no, yus cia li rau cov kua txob nyoos zoo ib yam li noj cov qhov poob hlab qhov poob tsu xwb na. Es yus ntse dej rau ces yus mam li hlab cov, rau cov kua txob nyoos yus tuav no rau qab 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 ntshiab na. Ces nws tias nws nqhis nqhis li ntawd yuav los ua rau kua txob nyoos li no noj xwb no na. Ces ntawm no yog kuv lauj kaub zaub tsuag na. Qhuav qhuav siab es nqhis nqhis zaub tsuag li os. Tsis muaj dab tsi noj ces hau zaub tsuag ntse mov noj xwb na. Ces kuv kuj hau zaub tsuag, cov no yog cov taub maus na, cov taub mas xus na. Muab hau zaub tsuag li no ces peb hlab fawm peb lam noj xwb na. Nej cov phooj ywg sawv daws los ho sib cog caum nrog me ntxhais Kaj Siab ua hmo noj na. Ib hnub no ces hauj lwm no ntau thiab ces kuj tsis tau yees duab tso rau nej tau saib thiab os. Hauj lwm ces no ntau qhov tag qhov tuaj li na, ua qhov tas tshuav qhov ces kuj tsis khoom yees duab thiab. Ces tsaus ntuj no mam li los ntsib nej, mam li los yees duab ua hmo ua dog ua dig li no rau nej tau saib xwb los vam tias nej tsoom saib nej kuj yuav tsis xav li cas thiab na. ua kua fawm lub qhov cub sab nraud ho kuv hau zaub tsuag lub qhov cub fais no na. Ntxhais kaj siab tuav cov kua txob no, koj tsis tuav ib lub qij rau. Tuav noj kua txob fawm, noj fawm rau kua txob nyuas tuav ib lub qij xyaw cov kua txob no rau noj kuj qab qab na, leej twg tsis tau noj dua los sim noj na. Sim noj fawm npab noj na, tsis muaj dab tsi noj ces lam noj li no xwb os cov phooj ywg. Yus lub neej yeej txom txom nyem ces yus muaj li cas ces yus noj li ntawd xwb na. Kuj muab cov fawm coj los mus yais rau cov tais na. Coj los mus yais rau cov tais ces yuav daus kua hlab rau lawv xwb na. Ntse kom txaus nyias noj na, ntse tej niag maum tais tias tus twg tus tias noj tsis tas na. Kuv li kuv noj me me xwb. Os Lwm tsis noj los os Lwm? Peb ces noj no xwb na, pais tsaws lauj kaub dej los daus rau lauj. Kuv noj tais tsawg tsawg no. Hlab laib na, noj li no xwb na. Kua ntshiab ntshiab qe nqaij rau li no rau ces rau dos, zaub txhwb rau kua txob nyoos rau xwb na. Ces tub peev tseem rau hwj txob tim no na. Ua nrij ua nrawj. Peb lub neej ces zoo no xwb na. Rau hwj txob, rau kua txob, rau dos dej li no xwb na. Rau hwj txob rau los. No na, kuv tais niag kab iav tsis rau nab tas rau qab zib kuv tsis nyiam. Kuv li kuv yeej tsis nyiam noj qab zib na. Muab hlais peb hos. Muab hlais ib leeg ib nplaim. Muaj mus no nqa riam tuaj hlais. Dab riam koj ne. No na, nyias noj nyias tais na. Tub O Lwm tsis noj fawm, tub O Lwm noj mov ntse, kua thiab qe nqaij xwb. Ho kuv tus txiv tsev tais mas yus xub tsis xub lawm, nqhuab paus xwb. Ho tub peev tais ces tseem ntse mov ntxiv thiab xyov puas noj tas. Ho kuv tus tub Kim, tub Kim tais ces nws tsis noj mov ntse, nws noj fawm xwb. Thiab noj mov ces mam muab mov noj mov ntawd ntxuag me Kim. Laib tus phauj cov diav los noj fawm puas yog? Xab npais kawg yom. Tsis zoo li raug tais nplees tais nplees puas yog? Nrog peb noj na, peb cov niam txiv tub ces peb noj li no xwb os. Peb lub neej ces noj li no txhua hnub txhua hmo. Muaj zaub ces noj zaub, tsis muaj ces nqhis fawm ces tsis muaj nyiaj yuav nqaij ua ces yuav qe nqaij coj los ua kua li no ces ntse noj kua ib ntshiab no xwb na. Tub O Lwm ces tsis noj fawm ces tub O Lwm noj mov ntse kua qe nqaij xwb na. Ces peb noj li no xwb. Tais no yog kuv tais na. Tais no yog kuv tais, kuv yuav noj kuv tais thiab peb xub xub na. Ces peb kuj daus zaub tsuag mov thiab, leej twg xav noj mov ces noj na. Kuv ces ntshe kuv noj fawm ntxuag zaub tsuag xwb lauj kuv. Nrog peb noj ke na. Ntxhais kaj siab tais os. Koj tus koj tias koj niam nqhis fawm rau kua txob nyoos noj tiag. Kuv me kuj los noj na rau peb na. Noj na, nrog peb noj fawm kua ntshiab. Nrog kuv me los noj fawm kiag na. Cov no yog fawm kua ntshiab na. Ho kuv ces kuv tais pais mov saw kua thiab qe nqaij xwb. Kuv tsis tshua xis fawm na. Kuv yog noj fawm ces kuv hauv kua xwb, hauv kua ntsej muag. Yog noj lwm yam no kuv kuj noj thiab na. No yog kaum phov, kaum phov tais. Yus lub neej yeej noj li no, yeej tsis muaj qab qab noj ces noj no los zoo nkaus yeej qab qab kawg rau yus li na. Peb noj tus mov qab siab tais mas ntau ntau xwb. Wb cov tsob ntoo. Koj puas tau tua plawv? Tau ha. Noj nqa tais los no ib lub koj. Noj tau ub fawm, kuv noj tsis tau fawm na.